Díobh agus bhar géad fáilte chuig an craoladh scáileáin seo do bhúnsrí na sreatha sóisirí. Seathí an céad craoladh scáileáin do bhúnsrí nua-hangacha ísachta. Rinne a chur le chéile dain cuidú le múnsrí nua-hangacha ísachta, círa a dhéana agus léirbhínú a fháil ar an tríochaní tar a foghlama a luachtar sa tonraíocht. Féachtar le cúnú taca a thuairt agus a chur fáil do bhúnsrí nua-hangacha ísachta, pleanála dhéana I gcóir maidir le torthaí foghlama a ránú, an bheasnút a thuairt de réir a chéile, agus deisina foghlama a legan amach dus na daltaí a bhailán spéisiúil tarbhach. Tá bilóga eolais éagsúla ag gabháil leis an gcraoladh scáileáin seo. Sa cás gur mar rian ábhar a táthar ag breanú ar an gcraoladh scáileáin seo, roghnítear aon múnsar amháin sa rian, is stiúrtha an phléim ar áisitheoir don cruinniú, agus cintítear ghfuil na bilóga ar fad ag gach múnsar sa rainn, is gá chun na gníomhartha éagsúla a dhéanamh. Tá na bilóga ar fáil le híoslódal ón láithreán gréasáin www.jct.ie. Is féidir le múnsar éonar breanú ar an gcraoladh scáileáin seo chomh agus na gníomhartha a dhéanamh de réir mar a héitear ar radh. Déantar riantas na prinsipal tróireach a ggóin leis an sonraíocht, maidir le nua-hangacha ísachta a phlé le linn an craolta seo. Agus féachtar le cúna ó thuairt ólas níos fearr a chur na snáhanna éagsúla agus na tortha foghlama a luachtar sa tonraíocht. Sulla do sítear ag plé le torthaí foghlama faoi le, tugtar chun cuimhne ar dús, riantas na prinsipal tróireach atá ag ré leis an tonraíocht maidir leis na nua-hangacha ísachta. Sé atá gceist le tortha foghlama. Rátas faoin eolas, faoin tuiscint, faoin na scileanna, agus na luachana ba cearta a bheith ar commas ag an dalta, a chur in úl, tar éis staidir a dhéanamh ar nua-hangacha ísachta sa tre hóisireach. Déantar an craoladh scáileáin seo a staidenis, Liverdal, chun an mata pleanála maidir le torthaí foghlama a gála ar na múnsrí ar fad, agus léitear sios trí iomlán na tríochaní dar a foghlama, dain réimsí eolais, scileanna agus luachana éagsúla a thuairt chun súntas. Sa cás go bhfuiltear ag obair mar rian, béidir gur mhailib dealú ó chéile in rúpaí éagsúla a dhíreoach ar gnéithe faoi le, mar shampla, grúpa amháin ag díreú ar eolas, nó lón ábhar, grúpar eile ar scileanna, agus grúpa eile arís ar luachana. Tá na tortha foghlama ag tíocht a bheag nómhór leis an gris I ggócreirt tagartha na hórpa I náil le tangacha. CEFR, banda a héin agus a dó. Agus de réir mar leagtar amach an seohiad, is tortha tar éis don dalta 3 bliana staidir a dhéanamh atá gceist. Tugtar contas sonraach maidir leis na torthaí foghlama ar mbeidh súil leis ón dalta maidir le gnóthachán agus achfan feidhmiú sa sprocthanga. Tá grítear de réimsí faoi le den úsáid tanga. Úsáid feibli, úsáid farsanta, agus úsáid maidir le córsaí oideachas. Atá iarúnach I náil le híos na daltaí agus a deithí síl. Is féidir an craoladh scáileáin a staidenis, dain na contas a gála, agus a manan le crisna a héin agus a dó a léamh. Cuirtear nua-hangacha ísachta na sreatha sóisirí ar fáil ar cóleibhéil. Rinneadh na torthaí foghlama a leagtar amach na táblaí leanas a thuairt chun cinn. Dá bhrí sin mar thorthaí neamhríonnta ó bhaine leis an uile scoláire. Ní a géon tretha amháin ná chomór nó go beag céanna a thugann daoine na scileanna
nefhríonnta seo ar fad chun cín, duine an héin, gach duine agan. Nuair a bhíon daltaí ag foghlama ar comhleibhéal agus móna éagsúla foghlama agus measúnachta in úsáid, ligtar dúinn tagas difriúlta, foghlum difriúlta, agus measúnacht difriúlta, a hapú. Déantar an craoladh scáileáin a stadanis, ionas gur féidir leis an rúpa plé a dhéanamh ar na bealaí inar féidir le scoláirí de leibhéal éagsúla, cumas tura foghlama iver 2.6 a bhaint amach. Tá 3 tura foghlama eagraithe de réir 1 de gnéithe a rangaítar de réir 3 de snáhanna. Cumas cumarsáide, feasacht agus ólas subcultúra agus feasacht idircultúra. Déantar iad a thuairt chun cín ar bhealach sláán cóirithe. Tá tácht le gné seo an sláán córais a cuineáil san áireamh agus torthaí a ránú. Béidir gur thug sibh consuntas smaointeoireacht ard a bheith i gceist le rion torthaí foghlama seachas sa chéile. Déantar stadar tamil go meastar an túlach cogníochta a bhain leis na bríochra atá an úsáid ag tosnú amach ar gach ceantas na torthaí foghlama. Mar ocail scar, lútar riantas na teachtrachtaí is tábhachtaí, maidir leis an tonraíocht i le na nua-hangacha íosachta. Iver a híon. Sé tá i gceist le tortha foghlama. Rátas faoin ólas, faoin tuiscint, faoin na scileanna agus na lúcanna, ba ceart a bheith ar cumas an scoláire a choranúil tar éis stadar a dhéanamh ar nua-hangacha íosachta sa trá hóisreach. Pointe 2. Tá nua-hangacha íosachta na sreatha sóisre, leagaí amach, ionas go dagan siad, a bheag nó mhór leis an gris i ggócra tagartha na hórpa i nála tangacha. Pointe 3. Cuirtar na nua-hangacha íosachta sa trá hóisreach ar fáil ar comhleibhéal. Rinneadh iad a thuairt chun cín mar thorthaí nefhríonnta ó bhaineal leis an uile scoláire. Tá siad ciúil maidir le tagas difriúlta, foghlum rifriúlta agus measúnacht difriúlta. Go raibh míle maith agaibh as breanú ar an gcéad craoladh scáileáin seo, maidir leis na nua-hangacha íosachta.